Diapain? Tapi Kayak gimana? Yang statue statue. Lu gara-gara 2000 nginjek kaki gua. Wih. Assalamualaikum. Hari ini kita main di mana ini? Main Di mana? Ciledug sama tim gendut. Mana aja gendut mana? Nih, nih. Oh, halo. Oh iya, masya Allah. Nanti nonton bareng di YouTube nih. Nih di YouTube nih. Biasanya nonton, sekarang lebaran ya. Iya. Oh. Ingetin tuh penonton jangan lupa apa? Comment, share, dan subscribe. Subscribe, subrek. Oh, subscribe. Subscribe. Aku yang cari makan Cakep. pagi melata di waktu pagi. Cakep. Kekayaan kita tarikan. Kalau bukan kita siapa lagi? Iya. Waalaikumsalam. Sekali lagi ya, jam 2, tangan jam kenceng dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Esok Sinping. Siapa itu di samping? Wih. Rombongan orang ganteng udah baru sampai. Aku kagak lihat nih. Kalau lagi kecil game ini kok. Asik. Hah? Kan jengkol. Nih, kalau ini jengkol. Ya. Eh, lu waktu dong rumah Belanda. Pakai rekod dia besi. Ya. Ini rombongan semua dari mana mau kemana? Masuk kampung sini kudu permisi. Oh, jadi masuk kampung sini kudu permisi. Kudu permisi. Emang lu bawa ibu semua keramat? Abang, abang yang nyakitin hati. Maksudnya? Hati datang segala hormat. Mari terima dengan senang hati. Wih. Mau diterima dengan senang hati katanya. Aduh. Eh, di kampung keramat beli kurme. Ya. Tapi mateng dibawa lari. Hormat abang beserta rombongan yang terima. Tapi lantaran apa nih semua pada datang sampai kemari? Emang ada siang ada malam. Ah. Ada pulang tentunya ada matahari. Iya. Kalau bukan acara sunatan yang di dalam, tak mungkin esok rombongan datang sampai kemari. Acara sunatan. Ya. Siapa yang disunat? Siapa? Namanya aja. Ini yang disunat. Siapa? Tanya namanya siapa? Baran. Namanya Siapa? Baran. Namanya Bang Baran. Ya. Siapa yang masuk? Iya. Sunat Tuhan. Eh, kan petunjuk mati ditusuk dalam kuali ke rumah sakit. Gua punya palang pintu nggak izinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Jadi kudu pakai syarat. Pakai syarat. Emang? Tangan yang lupa. Ya. Ketika kita kembaran, bikin celana tolong ini. Kalau emang mintain syarat, syarat apa yang turutin? Wih. Nah, dulu gue pengen tanya lu siapa sih, ngomong gacor banget nih tadi. Datangnya apa? Tadi gua mintanya apa? Jagoan kan? Apa jadi tukang cilok gua? Cilok bubur gorengan sore. Kasih tahu bang. Lenggo. Lenggo. Ayo, tabur, saya bayar. Ya. Buka jurus, kenapa lu jadi begituan? Sini. Bayaran bocah pala gua bocah. Yang benar. Ini juga palang pintu. Iya, namanya juga palang pintu. Bagaimana? Lu bisa kayak begitu? Itu dulu bang. Iya. Itu semua. Gua juga bisa. Coba. Pegangan. Pegangin. Ya udah pusing. Oh, iya. Ada jalanin. Kapan lagi? Dia pakai golek. Boleh. Golok. Eh. Emang gua tuh pengen monyet. Terus gua diapain? Tapi Ini gimana? yang statue. Coba. Ayo. Wey. Ya. Berantem belum udah jatuh. Eh jangan kebiasaan. Eh jangan gitu. Baca mulu dari tadi. Jadi siapa jadi dia pengen lawan jagoan gua? Ayo. Gua kagak takut bang. Nggak takut. Enggak. Terus apa? Gigi. Terus mau lawan yang mana? Gigi. Lawan gua tembak. Ayo. Hei, baju hitam, celana hitam, dijahit berbagai benang. Artinya. Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang begini warnanya hitam-hitam. Oke. Tapi gua ada tadi kita berantem. Nah, ayo. Apaan tuh yang Lu kalau nomprok bilang-bilang. Oke. Ono lawan lu ngapa gua digaplok? Ono. Kayak nyamuk nempel di bedung. Iya. Gede banget sono. Oke. Ayo lagi. Ya, alhamdulillah wa syukurillah. Artinya? Kalau ada tambahin. Ya. Alhamdulillah syukurillah. Apa? Ada tambahin lagi lah. Iya. Ayo. Ya, ayo. Eh, itu berapa? Berapa itu, Bang? Nggak mau ditangkap. Lu takut diambil. Balikin, minta gope. Udah lawan biar gue pegangin dah. Bayar paling banyak lu. Mau lawan lu. Apaan? Itu. Lah, ini lawan lu. Nih, kentem. Tuh, tuh. Doain dong udah nyawer. Susah amat sih kantongnya. Udah sini, biar gue pegang ini aja dulu. Nah, Kita kan yang barusan nyawer rezekinya melimpah. Amin. Lalu, Amin. rezekinya. Amin. Ayo, Bisa, kalau bisa. kalau bisa tambah lagi lah. Ya. Jangan. Bapak mau disunat, sunatin lagi. Ah, Bang. Bagaimana, Bang? Jagoan abang udah jatuh. Wah, enggak dulu. Wah, maksudnya, Bang? Nih, masih ada. Ngapain? Lah satu lagi balik tuh, masih takut mah. Wah, Apa lu? Anip. Balak balik balak balik. Ini hari balik, ntar malam balik kalau tuan muda gua udah duduk di tempat persalinan. Wah, persalinan. Kalau nggak Pergi di mana? di tempat pelaminan, Pelaminan lu boleh, Pak. ya. Ayo. Lah gua pindah kak. Itu apa tuh namanya itu? Ambal. Balik. Ambal yang gua bongkar. Ayo. Gua pindah ke ubin. Kupingnya gua pacul. Lu tukang apaan sih? Lah gua Pak, tukang jadi kenek jadi. Gua pindah ke tetangga. Tetangga kagak nerima tamu lu balik. Bang, mana bang? Ini baik-baik aja bang. Kawan, tambahin bang ya. Ya. Buset. Jadi nih, bangsa yang banyak Cinanya rawe belum banyak Betawinya. Baju merah celana merah gua nggak perlu tahu namanya bergerak sedikit coba tulang iga. Waduh. Gambang kromong daerah lapangan lapar-lapar sekuda lumping. Kalau ngomong jangan sembarangan ntar mulut lu gua gampar pindah sapi. Ya ilah. Bang, kebetulan anak kota Bambu kalau mau kagak pernah belagu. Makanya doyan amat kue sagu di tangan gua gampar baca tuh bakal gagu. Wah, ini jawara pun kelihatan kecil lu. Nah, sama, sama. Ngapain? Burung kuntilanak pede balang di dalam sangkar dia terkurung. Mendingan lu rombongan pulang sebelum malam terkurung. Gamparin lu sampai bawah. Buset. Ayo. Baru punya metong 12 kantong jauh gua tembak dekat gua potong mayat gua geletak dan warga sini yang Maksud lo? Apa? Warga sini bakal potong. Siapa yang mau potong lu berat? Lu. Wah. Ingin aja. Eh, gandaria matang meletak, Hah? kita gotuk habis delapan. Maksudnya? Lu ngomong depan gua jangan asal kebentak nih, tangan gua yang hancur. Buset. Cuan. Bang, kalau kata juragan gua tolong beliin peci warna hitam buat pergi ke pesta hajatan. Juragan gua benci namanya berantem, mending jalin tali persahabatan. Oh, minta damai. Damai. Dari tadi gua nggak tahu. Wah, dibohongin. Terusin, terusin, Bang, terusin. Kalau begitu mah ada layangan-layangannya putus. Maksudnya? Tukang balon-balonnya meletus. Kalau di palang pintu mau terus, saya minta dulu 200. Udah orangnya ya. Lah di sono ada orangnya kita kagak ada. Ayo lu. Minta siapa? Siapa nih? Oh, begitu? Ya. Lah. Mas, ya besok gua kerja, Mas. Ya, Mas. Tuh, gua tuh. Eh, lu gara-gara 2000 nginjek kaki gua. Ini, Mas. Apa? Ini, Mas. Di sini kita main palang pintu, Palang pintu. ngelasiarain budaya Betawi. Betul. Mainnya bohong-bohongan. Bohongan. Gua Ya, gimana? Nih, nih. Tuh. Gua kesal sama Babe. Tuh. Acting doang. Tuh, bukan begini. Oke, kelenger gue. Tiba gue budek. Ya, ya. Itu gua digampar pakai kaki. Curang. Sama. Ayo, Tadi ketemu kaki. lagi. Lah lagi lu mau gimana? Baju lu hitam. Eh salah. Ah. Kalau sudah hitam baju lu biru. Ah. Banyak dijual di toko-toko. Eh. Ini hari kita berantem biar seru. Cari tambahan bang lu. Jadi. Kalau begitu urusannya. Iya. Lah yang berantem di sini nih, yang curang banget lo. Yang berantem di sini pada capek kampung-kampungan. Dia nampain duit. Nampanin aja. Nah. Bagus. Nah. Oke, tuh. Nah, kemarin gua ngeliat orang sebelah sono Ah. nanggepin saweran. Maksudnya? Mati ketabrak. Masa sawer kemarin. Ini orang di nyebrangnya meleng mati. Lalu gua bohongin gua. Lah, ya. Lah gua sawer begini-gini mah gak bakal gua ambil. Lah, lu kemana? Gua sumbangin Oh, ke panti asuhan. sama bapak gua. Pinteran lu. Lah, Terus lu mau balik apa mau terus? gak bakal balik kalau gua bilang. Aku. Gimana? Tahu lu baby, serius. Kalau sebelah sini kasihan dedenya. Ini ya. Tuh, tuh. Diam. Gua diadu. Lu gua bilang ngambreng aja. Lu yang berantem berdua. Mulutnya bau. Kesel gue. Terusin. Masuk. Ayo. Eh, ambilin gua galah. Maksudnya? Buat coba ke Capi. Awas. Boleh jadi gua kalah. Maksudnya? Dari pagi belum ngopi. Nah. Makan kue di belah bang. Makan donat jangan ditusuk. Kita sebagai palang pintu udah nunggu galah. Berarti tandanya abang.